Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Palat number 6 alustab jälle nii patsiente vastuvõttu ja alustame oma matemaatikateraapia seanssidega. Nii et soovin teile edu ja alustame! Head matemaatikasõbrad, me alustame 2022. aasta riigieksami laia kursuse matemaatika ülesannete lahendamisega ja võtame siis ühe matsuga ära ülesanded 1-4. Need on sellised väiksed ülesanded. Ja vaatame esimest ülesannet. Palun lugege tekst läbi, võite video panna pausi peale. Nagu te tähele panete, on siis ülesandes juttu auto väärtusest, mis väheneb iga aasta siis 15% ja 4 aastat pärast ostmist on auto väärtus teada 26 100 eurot. Nii et näete, ta on antud siin ilusasti meile 100 euro täpsusega. Võime öelda ka, et euro täpsusega me ju ei tea, kas need kaks viimast nulli seal, mis nendega täpselt on. Ja peame välja arvutama siis ostuhinna. Ehk siis palju see auto maksis esialgu. Sellist ülesannet saab lahendada geomeetrilise jada abil, aga ilmselt on mõistlikum teha seda siiski liitprotsendilise kasvamise ja kahanemise seadust kasutades, nii et siis järelikult hakkame vaatama, et mis siis saab. Tuletame need asjad meelde. Nii, näete, kõigepealt siis liitprotsendilise kasvamise seadus. Lõppväärtus on algväärtus, korrutatud, 1 pluss või miinus, see sõltub sellest, kas suurus suureneb või väheneb. B jagatud 100 kasvamise n, B on siis see juurde kasvu protsent või kahanemise protsent ja n on siis süklite arv, praegusel juhul siis aastate arv. Nii et lõppväärtus, näetame 26 100, algväärtust otsime, ühest lahutame, kuna autoväärtus väheneb, 15, sajandikku, aspes 4. Siin midagi nüüd väga geniaalselt ei ole, nii et tuleb natukene lihtsalt arvutada, nii et näete, paneme siis kirja selle, mis ma rääkisin ja teeme selle arvutus ära. Selle arvutuse endaga nüüd on üks väike teema siin, et vaadake, kui me võtame kalkulaatori ja arvutame ära 26 100, jagame 0,85 aspes 4, aga siis kalkulaator annab meile tulemuseks 49 999,4 eurot, mis on kindlasti õige, aga nüüd kui me nagu ülesande sisusse süüvime, siis me ilmselt ikkagi võiks anda vastuse 50 000 eurot, et rääkida auto alghinnast, see võib olla mingi soodusmüük, et keegi taha panna silti 50 000 ja siis pannakse 49 999,4 eurot, 60 senti nagu maast leitud. Nii, teine küsimus. Mitme euro võrra väheneb auto väärtus esimese aasta lõpuks? Pöörame nüüd tähelepanu sellele kohale siin ülesandes, näete, et 15% oma väärtusest igal aastal kaab ära. Järelikult arvutame alg hinnas siis 15% ja ongi meil teada. Nüüd mina võtsin arvutusel aluseks siis selle 50 000 nüüd siin, et mitte siis hakata selle sentidega jamama, aga kui te nüüd tahate niimoodi teha, et te tahate võtta 49 999,4 ja siis arvutate sealt 15%, siis te saate loomulikult sentidega vastuse. Nii et ma täitsin selle V tähega, näete selle vähenemise siin. Ja mis siis ikka? Vastus käes. Siin mingit selgitus nüüd küll juurde kirjutama ei pea, sellepärast, et 5 punkti ülesanded ongi sellised eksamiks nagu sissejuhatus või soojendus ülesanded, et ja mingid kommentaar hakata kirjutama siia, see ilmselt on ikkagi liiast. Vähemalt minu arvates. Nii, nüüd
paneme siis lõpuks kirja vastuse, iga ülesanne lõpeb alati vastusega. Ja kui keegi teile nüüd ütleb, et kindlasti peavad olema täis lausega vastused, siis noh, see jutt päris tõele vasta. Vastus peab olema aru saadav, üheselt mõistetav. Ja praegusel juhul on kõige lihtsam kirjutada lihtsalt siis arv koos ühikuga, ehk siis kuna tegemist on rahaga, siis kirjutame eurodes oli jutt, ja nii et järelikult siis nii ongi. Ja 5 punkti nagu maast leitud, nii et näete, oleme esimese ülesande ära lahendanud ja nüüd siis, kes tahab, teeb väikese kohvipausi, paneb video vahepeal pausile ja jätkame siis mõne minuti pärast, nii et aga kes saab kohe edasi teha, siis loomulikult ma pakun selle võimaluse välja. Järgmine ülesanne. Avalduse lihtsustamine. Pange tähele. Siin on siis need ruutjuured ja muud huvitavad asjad, nii et tegemist on irratsionaalavaldisega. Ja paremale poole vaadake, ma kirjutasin 2 valemit juba enne. Ruutude vahevalemi ja siis näete, sinna alla on kirjutatud selle valemi analoog. Et tihti peale me peame oskama siis ka seda teist valemit kasutada. Noh, loomulikult igasugused tegurtamised, ehk siis sulgude ettevõtmised ja kõik muu. Ja loomulikult siis 2 valemit panen veel korra siia kirja teile. Summa ja vaheruut, ja et neid valemid meelest ära ei läheks. Aga noh, neid saab loomulikult eksami ajal ka tekitada, kui läheb meelest ära, mis muidugi ei ole nagu eriti tõsine jutt. Aga maailmas on kõik võimalik, aga inimvõimetel pole ju piire. Nii et kuulge, hakkame siis selle avaldisega nüüd pihta. 2 murru jagamine, siis noh, te teate väga hästi, et esimene murd jääb nii nagu on ja teise murru me keerame kummuli ja siis tulemused korrutame. Aga me võime teha enne ära selle väikese lihtsustamistöö. Ja et ma teen praegu isegi niimoodi, et ma panen siit võrdusmärgi, et mitte seda avaldist uuesti siis siia kirjutada. Ja panen siia 3 punkti, see tähendab seda, et mul jätkub ja ma jätkan siis selle koha peal siit ilusasti ja võrdub. 3√x-x. Vaadake, siin läheb üks väga huvitav asi käiku. Nimelt x-i saab alati kirjutada õnivisi. √x/√x. Eks ole? Ja noh, loomulikult √x-i ruudust, noh, see on selline tõmbenumber, et progressiivsest inimkonnast 99% kirjutab selle valesti, kirjutatakse, et see võrdub x-iga. Tuhkagi. Tegelikult on ta x-i absoluutväärtus. Aga juhul kui, eks ole, x on mitte negatiivne, noh, loomulikult siis me võime kirjutada, aga paneme siis kirja, kui x on suurem võrdne nullist, siis sellisel juhul √x-i ruudust on võrdne tõesti x-iga, eks ole, nii et siin ei ole rohkem probleemi. Ja nüüd me hakkame siis selle esimese murruga pihta. Näete, kasutamegi seda võimalust, et paneme siis x-i kirja √x/√x, nii et 3√x-√x. Natuke naljakas näeb välja, aga las olla. Nii. Ja panen siia kohe korrutamise märgi. Tagumise murru tõstan, vahetan lugeja nimelt ära ja avan sulud. No nii, esimese liigme √9, 6√x ja plus x. Ja. Nii et √x läheb ruutu, tuleb x. Nüüd pange või tähele, vaat siin vahel on miinusmärk, mis tähendab seda, et nüüd märgid muutuvad, tuleb -9. Siis tuleb 6√x-i plussiga jälle ja lahutada x. Nii. Ja murru on alla, tuleb 9, lahutada x. Mille võiks ju kirjutada, muidugi kohe näete siit, vaadake seda valemit siin. Võiks ju kirjutada siis 3 √x ja 3 + √x. Ma nüüd küsite, kus ma tean, et nemagi peab kirjutama. Ega ei teagi, aga selline sisetunne ütleb, et vaadake seda esimest murdu, ja? Et ilmselt on vaja. Nii, nüüd paneme pika murru joone. Vähe kõver tuli, ja?
Vaat kõver murrujoonele ilus. Nii et selle kõvera murrujoone võtame maha siit ja paneme sellise ilusa. Nüüd tuli jäme, aga ilus. Ruutu riksolgud ette. Ja siit tuleb siis kolm lahutada ruutu riks. Eks ole? Jagatud 12. Korda ja korda. Ja kuulge, vaatame nüüd siin, näete, siin saame lõbusalt laamendada. 9 koonduvad, x-id ka koonduvad. 6 ruutjuriks ja 6 ruutjuriks annab meile 12 ruutjuriksi. Ja rohkem ei midagi, eks ole, on ju nii. 3 lahutada ruutjuriks, korda 3 plus ruutjuriks. Üleliiks osa murrujoonest võtan maha, sest kaob ära. No nii, kuulge, nüüd vaata, mis siis juhtub. Mis siis juhtub siin? Ahaa, nüüd keegi lärmama ei hakanud, aga tegelikult meil siin on x kaduma läinud, eks ole, on ju nii. Ja? Selle x-i sokutame nüüd tagasi, paneme siia lõppu. Nii, nüüd on kõik korras meil. Alati peab üle vaatama, et kui ülesande lahendamise käigus mingid asjad kaavad juhuslikult ära, just meil kaavad ära. Ja? Et siis tuleb nüüd üles leida lihtsalt, mitte paanikasse minna. Nüüd vaadake, ruutjur x ja ruutjur x korrutades annavad x-i. Meil nimetas on ka x, nii et siin saab taandada. Me võime ka peast taandada. 12 taanduvad, näete, 12 taanduvad ka ära. Ja 3 miinus ruutjur x taandub ka ära. Nii et murru lugejas saame kõigest lahti. Nimetajast, vaadake siia üks alles ja alles 3 liita ruutjur x. Nii et vägev murd, näete selline. Murrujoon on 4 korda pikem kui murd ise. Las olla. Tehtud, jah. Nüüd punkt 2. Küsimus. Kas see lavalse väärtus saab olla 1? Vaadake, on jälle selline hea küsimus, et millal on murru väärtus võrdne 1-ga? No, ilmselgelt siis murru lugeja ja murru nimetaja peavad olema võrdsed, eks ole. Ükskõik, mis arvud, välja arvatud 0, muidugi, sest 0 ja 0 ka ühte kokku ikka ei anna. Aga ülejäänud variandid lähevad kõik loosi. Ja vaadake, kui see tõesti nii oleks, siis peaks olema ju 3 plus ruut juur x, peaks olema võrdne 1-ga. Ja siit me saame, et ruut juur x on võrdne miinus 2-ga. Aga see on ilmselgelt võimatu, sellepärast, et ruut juur väärtus on alati mitte negatiivne. Panen näete, siin on ka kirjas ka, eks ole, et ruutjuur x on alati siis suurem võrdne, et ruutjuure väärtus ei saa olla negatiivne. Võib-olla kas positiivne arv või null. Järelikult selline võrdus loomulikult meil kunagi ei kehti, aga kui see võrdus ei kehti, siis ei kehti ka eelmine. Järelikult vastus on eitav ja ma arvan, et põhjendus on piisav. Nii, ja lõppu vastus. Aga kuna mind on tabanud pandeemiline laiskus, siis mina seda vastust siin hetkel kirjutama ei hakka. Jätan selle teie mureks, nii et näete, punkt 1 vastus kirja panna ja punkt 2 ka vastus. Ja. Kena, nii et näete, me oleme saanud kätte 10 punkti ja olgu see töökontroll ja siis nii pahatahtlik, kui ta ka ei ole. Siin kusagil midagi kinni hakata, noh, hästi ei õnnestu. Taandamise juures ma siiski ühe asja näitan teile ära. Nimelt, me taandasime siin peast. Noh, siin ei ole probleemi. Ma selle taandamisega võib aga hakata küll tõsiselt õiendama näiteks, kui me oletame, et on selline asi, et 2 korda x jagatud 3 korda x-iga. Ja kui te nüüd tõmbate need x-id maha siit ja kirjutate vastuseks 2 kolmandikku, võt, siis on halvasti. Siis on natuke paasti, mitte natuke või isegi päris paasti. Ja? Et see asi siin. Asi on selles, et vaadake, taandamine ei ole mitte sodimise tehe, vaid siia tuleb kirjutada asemele 1 siis. Ja? Murru lugeja ja nimetaja jagamine ühe ja sama nulliste erineva arvuga. Aga no see on selline meeldejätmise koht, et kui te taandate, siis palun kirjutage see 1 sinna ka.
et siis sellisel juhul on tõesti kõik korrektselt tehtud. Nii, oleme ära teinud teise ülesande, kes tahab teha pausi, teeb pausi, kes ei taha. Laseme kangelaslikult edasi, meil on pool tööd tehtud, kaks ülesannet veel. Võtame järgmise. Lugege tekst läbi, video võite pausi peale panna ja võite endale paperi peale joonistada, näete kaks sellist anumat. Need on sellised mitte läbipaistvad anumat, mida siis nimetatakse urnideks. Ja? Nii et siis seda ei näe. Te teate, et seal on mingisugused kuulid, värvilised kuulid. Aga kui te pistate käe sisse, siis te ei tea, mis värvi kuuli te pärast katsute. Nii, lukege tekst läbi ja vaatame. No, usun, et loetud. Hakkame siis pihta. Esimene. Me võtame kummastki urnist ühe kuuli. Nii et siit urnist tõstame ühe kuuli välja ja siit ka juhuslikult. Ja? Täiesti suvaliselt võtame. Noh, me ju ei näe, et jah, mis värvi me võtame. Võetud kaks kuuli on punased. See tähendab seda, et me võtame esimesest urnist, võtame punase ja teisest urnist võtame ka punas. Ja punastega nüüd on natuke paha lugu. Esimese urnist on täiesti olemas, aga teisest ei ole. Järelikult. Me ei saa võtta. Me ei saa võtta kahte punast kuuli. Näete, et võetud kaks kuuli on punast värvi ja siia peab siis juurde kirjutama sellise selgitava lause, et kuna teises urnis punaseid kuule ei ole, siis tõenäosus on null. Tegemist on võimatu sündmusega. Ja rohkem ei ole vaja midagi teha. Nii, teine. Võetud kaks kuuli on sinist värvi. Aha, selge. Hakkame klaarima. Meil on esimeses urnis on vaadake 5 sinist, 2 valget ja 3 punast. Ja? Ja teises on siis 8 sinist ja 4 valget. Et mõlemad on sinised. Aga see tähendab, see vaatame ära. Siin on siis sinised on 5. Nii, 5 sinist. Ja siin on 8 sinist. Ja? On nii. Lugesin õigesti küll. Ja mis siis on nüüd? Kaks kuuli on sinist värvi. See on korrutamise lause, järelikult tõenäosus. Et me võtame esimesest turnist sinise, aga see on ju siis 5 soodsat võimalust ja neid kuule on üldse 10, järelikult tuleb 5 kümnendikku. Ja teisest võtame ka sinise, aga neid on seal 8 ja siin kokku on siis 12. Ja? On nii. Ole. Loomulikult siin nüüd taandada ei saa selle koha peal, sest et kui te hakkate erinevatest murdudest mingi komponentesid maha tõmbama, siis läheb asi kehvaks. Nii, 5 korda 8, 40, 10 korda 12, 120 ja loomulikult siin taandan peast, et meie vastus tuleb siis 1 kolmandik. Meie vastuseks 1 kolmandik on tõenäosus, et mõlemad kuulid on siis sinised. Ja nüüd vaadake seda kolmanda küsimust. See on selline, kus tihti eksitakse. Võetud kuulidest üks on valge ja üks sinine. Meil ei ole öeldud, et me võtame esimesest turnist valge ja teisest sinise. Meil on sealt öeldud, et üks on valge ja teine on sinine. Ehk kui ma lausa joonistan siia, eks ole, näete, et meil tekis laua peale üks sinine kuul ja üks valge kuul, siis me ei saa seda öelda, et millises turnist ta pärit on. Et võib järelikult juhtuda, mis siis. Et esimeses turnist võtame sinise ja teises turnist võtame valge. Ja? On nii, eks ole? Või võtame esimeses turnist valge ja teises turnist sinise. Nii et nüüd oleme siis ära vaadanud mõlemad võimalikud variandid, aga üks on valge ja üks on sinine. Ja panname siis selle tõenäosuse ilusti kirja. Sinise võtmise tõenäosus esimesest
on 50. Korrutan valge võtmise tõenäosusega, aga valgeid on 4 ja tuleb 4 12. Mis ole? Plus esimesest valge. Valgeid on seal 2. Tuleb 20. Ja korrutan ja teisest pidin võtma sinise. Ja? Sinised on 8. Tuleb siis 8 12. Oh, õudus, vaadaku keeruline arvutamine, nüüd tuleb siis 20 120. Ja? Ja liita veel juurde 16 120. Mida kolmanda pei appi kutsun, muidu saage hakkama siin. 36 120. No ja siis, kui kasutate siis kalkulaatorit, eks ole, või noh, loomulikult tavaliselt ikka jagatakse peast ära, aga paneme siis kirja, meil tuleb siis 30. Ehk 0,3 tuleb see tõenäosus. Vaat nende vastuste puhul mina ütlengi seda, et kui on võimalik jätta harilikku murru, kas võite rahulikult jätta. No praegu on see loomulikult samaväärne vastusega 0,3. Aga kui see murd oleks seal selline, et tuleb lõpmatu perioodiline 10 murd, eks ole, et siis peaks jätma, no mõistlik oleks jätta 3 kohta peale koma või jätta üldse harilikku murruga vastus. Nii viisi, saime siis selle kenast ära tehtud. Vaatame korra üle, et ega midagi tegemata, muide alati tasub üle vaadata, et ega midagi on tegemata, aga esine punkt on tehtud. Jah, tõenäosus on 0, eks ole võimatu sündmus. Teisel tõenäosus 1/3 ja kolmandal 0,3. Kui te nüüd saate seal tõenäosus arvutamisel tõenäosuseks 17, noh, siis te võite olla päris kindlad, et te olete valesti arvutanud, kapitaalselt valesti, sest tõenäosus, nagu teil ikka peaks meeles olema, jääb arvude 0 ja 1 vahele ja võib olla ka nendega võrda. 0 on tõenäosus sel juhul, kui on tegemist võimatu sündmusega, ehk seda see sündmus ei saa aset leida. Ja tõenäosus 1 on siis, kui tegemist on kindla sündmusega. Nii et alati seda peab ka vaatama. Ja loomulikult jällegi vastus, aga mingid laused ei pea kirjutama, nii et panete punkt 1, 2 ja 3, P võrdub ja kogu lugu. Mõnikord küsitakse mu käest, et kas peab olema suur P või väike P. Teate, see on kokkuleppe küsimus, et kui te kasutate ühte suurt väikest, siis läbivalt ühte moodi. Nii tohi olla, et on vahepeal on väike P ja siis tuleb suur P ja siis on segadus. Nii. Selle ülesandega kõik, järjekordne kohvipaus, muidugi kohvi nii palju jõuva ei tohi, et see läheb liiale. Seepärast kohvipausi me see kord ei tee ja võtame kohe järgmise ülesande, ehk siis neljanda ülesande. Näete, mis võrrandiga tegemist on? Loomulikult on see juurvõrrandi. Ja juurvõrrandi puhul, kuigi ülesande tekstis kirjas muidugi kusagil ei ole, siis me kohe häirekell hakkab lööma kuklas, et paneme sellise sõna siia, kontroll. Miks kontroll? Juurvõrrandi lahendamisel me kasutame sellist meetodit tihti, et me võtame selle võrduse mõlemad pooled ruutu. Ja kohe näitan teile, ma kirjutan teile ühe mitte kehtiva võrduse. Te saate aru, et 2 ja miinus 2 ei ole oma vahel võrdsed. Nii, paneme see kriipsu peale, jah? Tõesti, see võrdus ei kehti. Aga kui me selle mitte kehtiva võrduse mõlemad pooled tõstame ruutu, siis me saame 4 on võrdne 4, ja loomulikult see võrdus kehtib. Nii et näete, mitte kehtivast võrdusest ruutu võttes võime saada täiesti vabalt kehtiva võrduse. Ja see tõttu on alati vaja üle vaadata, et kas need saadud nii-öelda lahendikandidaadid tegelikult ikka päriselt ka sobivad, et lihtsalt selleks, et siis olla veendunud, et me ei kirjuta mitte sobivaid arve siis lahendite pähe sinna vastusesse. Aga olgu, paneme selle võrrandi kirja siis 2x lahutada 4 on siis ruut juur, x ruut miinus x plus 4.
Mõlemalt pooled ruutu. Noh, hakkame siis kohe kirjutama ära siin. Esimese liikme ruut tuleb siis neliks ruutu. Esimese teise liikme kahekordne korrutis tuleb siis 16 x ja tiita 16 on parem pool. Kuna nüüd võtsime ruutu, siis ruutjuur hävib selle tegevuse käigus ja jääb meil x ruut miinus x tiita 4. Edasi toome siis paremalt poolt kõik liikmed üle. Nii et jääme siis 3x ruutu. Edasi nüüd x tuleb üle siit loomulikult plussiga, nii et jääb miinus 15 x. Ja 4 toom üle tuleb miinusega, nii et jääb alles siis pluss 12. Võrdub 0. Edasi nüüd te näete 3, 15 ja 12 on sellised head arvud, et saab jagada 3-ga selle võrdluse mõlemad pooled. Seda teeme. Ja saame võrrandi x ruut lahutada 5x ja liita 4 on võrdne 0. Saime taandatud ruut võrrandi ja viisakas gümnaasiumi lõpetaja ka lahendab siis selle võrrandi taandatud ruut võrrandi lahendi valemiga või siis veti valemitega, aga ma soovitan eksamitöös kasutada taandatud ruut võrrandi lahendi valemit sellepärast lihtsalt, et kuna sellest, kui te panete lihtsalt lahendid kirja, ei piisa. Et siis võib hakata kontrolli ja natukene seal jaurama. Sel teemal, et te võibolla kasutasite kalkulaatorid, osad kalkulaatorid lahendavad ruutvõrrandit mööda minnes. Ja et seda teile ja selliste ebameeldivat momenti seal tekiks, siis loomulikult lahendame selle võrrandi siin ära. Nii, x1, 2, võtta 2 ja pool, eks ole x ees olevast arvust pool. Vastupidise märgiga plus miinus ruut juur 6,25 ja lahutada 4. X1, 2, 2,5 plus miinus. Ruut juur alle jäi meil 2,25 ja ruut juur 1,5. Nii teeme peast. Vaat kõige hullem on nüüd see, et kui eksamitöös hakkate kalkulaatoriga neid lihtsad arvutused tegema esiteks, te kaotate aega. Ja siis alati võib juhtuda ka, et vajutate, olete natuke närvis ka, vajutate kogemata valele klahvile, saate sellised koomilised tulemused, et pärast ise jõu ära imestada, kus ma need sai. Noh, kalkulaatoris saite, kust ikka mõelda. Aga teeme siis niimoodi viisakult ja peast. Ja. X1. Noh, liidame kokku, 2,5 ja pool teist saame 4. Ja X2 on siis ma tei 2,5, lahutan pool teist, on 1. Ja vaat nüüd on see koht, et kus ei tohi nüüd suurest õnnest kohe roheliseks minna, sellepärast, et arvata, et nüüd ongi ülesande lahendamine lõppenud ja panen vastuse kirja ja asi korras. Noh, ei ole. Oleme tagasi selle ilusa sõna juurde kontrolli. Ja teeme kontrolli ära ja siis vaatame, et kas selle asjal oli mõtet või oleks võinud ka tegemata jätta. Aga noh, tegemata jätnud riski business, nii et ärme selle peale üldse välja lähe. Võtame siit, paneme kirja, kui. Kui x on 4, siis vasak pool. Ja alati tehakse kontrolli esialgse võrrandi järgi, mitte kusagilt keskelt ei pisteta x sinna sisse. Ja. Nii et paneme siis 2 korda 4 ja lahutada 4. Pärast sügavat mõtlemist jõuame tulemuseni, et see peaks olema 4. Parem pool. Ruut juur. 4 ruut 16 miinus. Siis tuleb 4 lahutada ja 4 liita. Ruut juur alla 16 ja saame 4. Vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult. Noh, me siin võime nüüd olla üsna kindlad, et me oleme siis selle 4 puhul kindlad, et see on ka lahend, vasak ja parem pool olid võrdsed. Võtame teise lahendi kandidaadi, et kui x on 1, siis vasak pool. 2 korda 1 lahutada 4
ja see võrdub miinus kahega, mis on negatiivne. Aga kuna vasakpool tuli juba negatiivne ja parem pool negatiivne tulla ei saa, ma isegi ei hakka enam arvutama. Ma panen siia lihtsalt kirja, et parem pool on suurem võrdne nullist. Igal juhul on see. No, loomulikult, eks ole, tasub jällegi üle kontrollida, aga me näeme, et parem pool tuleb meil kokku kaks, nii et võibolla siis eks või mitte siis natukene seal nii ärga panna ja kirjutada ära, et see on siis ruut juur, eks ole. Paned, võtad ühe ruutu, 1 miinus 1 liita 4 ja see võrdub siis kahega ja paned, et vasak ja parem pool pole võrdsed. Järelikult x võrdub 1, on tegemist võrlahendiga ja kirjutamegi siia siis, et x võrdub 1 on võrlahend. Ja vastusesse võrlahendit loomulikult ei kirjuta. Et vastus x on võrdne 4. Nüüd, kas kontroll annab alati 100% garantii selleks, et me siis võime öelda, et me oleme kõik õigesti teinud? No võt ei ole. Et võib juhtuda ka niimoodi näiteks, et hakkame lahendi kontrollima ja siis selgub, et vasak parem pooli tule võrdsed ja kirjutame, et tegemist on võõrlahendiga, aga tegelikult tuleb välja, et ei ole. Ja noh, juhtub ja selline asi, eks see igaüks ise teab, et arvutamise käigus teete vea ja see viga tehakse mitte võrrandi lahendamisel, aga tehakse kontrolli tegemisel. Nii et kui siin vasak ja parem pool ei tule võrdsed, siis palun ikka vaadake enne üle ka, et ei oleks mingisugust rumalat arvutusviga. Niiviisi, näete, me oleme jõudnud nüüd siis 4 ülesannet ära lahendada ja meil on 20 punkti käes, nii et esimene samm sellel teel on siis astutud ja siis järgmised ülesanded, mis annavad juba 10 punkti, no neid me vaatame siis eraldi videotunnis juba siis. Nii et tänaseks mina siit teiga selle koha peal nüüd lõpetan ja kohtume järgmises tunnis. Nägemiseni!